Muito, muito, muito boa tarde, muito bom dia e muito boa noite, tudo cabo-verdiano que está espalhado na todo canto do mundo com a mesma questão e ti Teixeira, que é Badia Branca, que tudo alguém conhece no Facebook, que está fazendo vários lives sobre nossa situação de nossa sociedade, nossa comunidade na diáspora e também sobre aquele show de Salamita que foi cancelado. Ti Teixeira foi um de que alguém que se fazia live, tá falava sobre Salamita, que para ver América tem que ter documentos, tem que bater tribunal, um monte de coisa, ti que também papia, que amigo também papia, e também ti também da sua opinião, porque ele estava envolvido nessa situação e ele tem versão, ele tem sua versão que também fala sobre a situação. Primeiro de tudo, gente, nunca sabem briga, nunca sabem de ataque. Todo mundo que você entra, nós entra com respeito, nós compartilha live, como de live que fazia ontem com Baria e Black Barbie, nunca cobra, nunca insulta, não respeita, não vai ter fim e tudo alguém comenta, tudo é coisa. Então, nós também ouvimos, nós compartilha para chegar na Salamita, também compartilha para todo lugar. Chama minis para modi, Salamita, nem palco que sube, coisa de estrela, já vira uma famosa de que na palco. Gente, já se prepara, ti bata compo, bata compartilha e maninho tenta torna chamar já. Ok, gente, eles batem, entra, eles batem, entra, eles entram, eles entram. Espera de bata compartilha e não deu se vira aspa. Ti está ali, gente. Ti está ouvindo os maninhos, eles olha. Ti está ouvindo os maninhos, eles batem compartilha, eles batem entra para modi coisa por aí bem, bem toca lume na fim, todo mundo compartilha. Já compartilha para todo lugar, ti. Ti já compartilha na boa mensagem, compartilha para alguém, já mandou. Já mandou na mensagem, se você quer hoje. Gente, nós compartilha, todo mundo compartilha. Ti pedi para mãe que papia sobre esse assunto. A mim que está ali para pôr guerra, nem para confusão. Está ali, está trazer essa questão, que é uma questão que se está que se está aqui papia. Nós chama seba, nós chama yuca, nós chama ri, nós chama bife, nós chama todo mundo para bem insiste para morrer. Badia Branca e Badia de Merca. Também papia também sobre a situação, nunca sabe dizer que tinha para em papia. A minha caflan nada foi essa também papia. Aquele que é ele é sabe e aquele verdade, ok, gente? Para ele, ti, mas um beijo, ainda só mais um tempo para ir para grupo. E ti também fica te sempre, mas tudo te fica gravado ali. Na, ok? Ti se te assiste manente, e os para de gente. Ali também começa, e os para ali. Compartilha, chama minis, gente. Chama minis, chama minis. Chama minis, chama minis, gente. Chama minis para um jogo aquele coisa I love Cabo Verde. Todo mundo, nós bate entra, compartilha, como nós apoio que gosta ali. Nós compartilha. E tradição. Espera ali. Gente, nós gostamos, nós que tem nada de fazer, hoje nós achamos coisa de nós faz. Hoje nós trabalhamos de costa. Vamos, ti fleitinho novidade quente para vender. Já põe ti, mais um mês, já trazi ti. Para de tentar aquele que aquele de aquele de Facebook, entra aquele e ok, então no bem para ti, ok, gente? Ti está ali, a mim está ali comentário, listen ok? Já não ali. Gente, a nós tinha nós que chega sem, a boi pastava na mil, para morrer esse problema ali, um problema geral, só polêmica, Cabo Verde está feio. Edmar, então eu trata de governo, lá parlamento, não é que esse problema. A não se está falando de nós de diáspora, ali que tem Cabo Verde, Portugal com Merca. Liga para piar de Cabo Verde, larga Cabo Verde para lá, não se está para nós conosco que será diáspora. Ó Ti Teixeira, vou poder fazer apresentação, quem é aquele Baria Branca que está ali? Faz uma apresentação. Bom dia, nacional e internacional. Bom dia a todos. Para todo canto do mundo espalhado. Ah, esse é o meu nome, Ti Teixeira, Baria Branca, Teixeira, para todo lado. Ah, estou ali também dar nosso depoimento sobre recusa de bronca tabrão e para não pensar uma conversa que fica claro, espalhado para todo canto do mundo, nacional e internacional. Estou ali também dar meu depoimento, aquilo que há de vida da selva, tudo alguém fica contente, mas tudo alguém da gosta de minha palavra e sabe qual é para minha grande. Sim, ah, Ati, nu sabe ki bu tive problema bo ku Brau ka ta Brau, nho, antes di binha Merka. É antes di binha Merka, nho sta na Facebook ta puxa ku leba ku traze. Bu ta konsigi fla-nu e kual é razon di es tantu problema ki nho sta, é ka bom, nho ka sa da soku, nho ka sa mata, nho ka sa nada, é só na Facebook. Fla-nu na kual é kel situason di ki leba tudu kel situason la ki nho entra em konflitus. Ya, es situason kuandu pesoas, alvês pesoas ta atxa ma Badia Branka é un pesoa ki ka ta fika ku nada di ningen i txeu pesoas kria di odjaba mi na disputa entri mi i Salamita. I abertas vezis i Salamita uza uns palavras obsena pa mi ki mi N ka ta dexa pasa. Nton, é kel-la ki nu ben entra un konflitu entri mi ku Salamita, mas é ka éra nada di mal ton grandi si, pamodi Salamita el transmiti palavra obsenas pa mi, N transmiti palavras obsenu pa el, i tudu pesoa sabe ma Salamita alvês ta alimenta di kel-la. Prontu, sô ki un algen, si bu ka gosta di un kuza, alvês si algen faze un kuza bu ka ta dexa-l el pasa. Pur izénplu, ô algen fla, Ô, ka bu pô kol, bu ka se koléga, kel-li, kel-la, pabia bu ten otu responsabilidadi. Nton, I ami tanbe N ka gosta pa algen fla-m pa N fika paradu, N prifiri di risponde-l. Mas ku tenpu, ku bon pasar di tenpu, N fika ta ingunora txeu kuzas. Es tanta pesoas, pesoas mê ta ntende mal, ta atxa ô Badia tene medu, kel-li ô kel-la, ki Badia nunka xinti medu. Nton, un pesoa na asuntu nu ka sta ben fala di kel-la, prau ka ta brodja ku ban. Ka tra mudansa di kel teru. Nu ta ben fala sobri di kel viajen organizadu di propi Tabau. N ta kumesa pa pensa si, Minis, nhos tudu nhos sabe ma un artista. Ti para, ti para, la sina, para si. Gentis, nhos kompartilha i ó John Rego, tudu algen ki sa ta odja live. Kabuverdianu, tu, xa pamodi si algen li ta tenta manda uns boka, boka sa ta lê, si ka ta distraiu, N sa ta kalma-s. Gentis, tudu nos na sibi diáspora ten direitu di papia. Li ningen ka ta paga-nu, ningen ka mete un sentavu pa sirbi diáspora, Salamita ten direitu ben sirbi diáspora, ti ten direitu, tudu mundu ten direitu. Li, li ka ten dotoradu ki intelektual, li é kanal di diáspora pa tudu mundu. Nton nhos konpartilha pamodi ti sa ta ben papia, mi N ka sabe kuzê ki sa ta ben papia. Ti sa ta ben papia sobri es situason di show i viajen i un monti kuza. Mi N ka sabe kuzê ki sa ta ben. Ti, bu pode kumesa gora. Nhos konpartilha. E ok, N ka ta inporta komentariu di ningen na sosiedadi pamodi N ka ta bala, dja N faz ma mi é trankilu na sosiedadi i ami pesoas ta fala kuzas negativu ou puzitivu ka ta inportan pamodi nu sabi ma na mundu di oji ma ten kes pesoas ki ta vivi pur tras di kamera, face facts, kes kuza la i nos nu ka tene tempu pa kel ok é uma pesoa na asuntu mi nhos nu sabi tudu nos nu sabi ma un pesoa ora ki bo é artista i ora ki bu ta ben bu ben da un show Na Stadus Unidu di Amérika, bu ten ki ta ten kel un kontratu ki bo bu ta ben ku vistu di artista ki ta fika pa guvernu. Si Salamita entraba Amérika sen kel kel vistu di artista, ta kriaba el un bon bokadu di prubléma. Pamodi ki N sabe kel-la? N ben pa li pa N ben fla nhos. I kuzas ta ben sukundidu ku tras di kamera, ok? Salamita ka sa ta entraba Amérika ku vistu. di artista. Salamita sta binha Merka ku vistu vizitanti. I es Salamita dja tinha kartasu spadjadu pa tudu kantu di mundu na redi sosial pa tudu kou. I Salamita kumesa ta tevi prublemas ku mesmu pesoa ki dja mandaba tudu se dukumentu, numeru di se pasaporti, tudu kuza. I kela es podia poba na kabesa ma Salamita podia entraba Merka sin, ma ku vistu di artista. Pamodi un pesoa dja kexa di el dja poi kuza na frontera. Asin ki Salamita txiga, Salamita ta koreba risku di viradu pa tras. Inton, kuze ki kontise? Akel ki era Salamita fala ku mi, pamodi tudu di nhos ki sta na live si sen nhos odja N entra un live ku Salamita. I mas ami N entra live ku Salamita é ka pamodi ma skese kuze ki Salamita faze-m, pamodi mi koba ki Salamita ta koba-m ka ta tra-m padas. Kontina ti i na N kontina mas gostoza di ki kel ki mi é. Nton, úniku kuza ki N sa ta fla, ami N odja ma Salamita é un pesoa ki, modi ki nu ta fla, un algen krê djuda-l, el ka ta ntende pa kel-la, i el sa ta djudadu. I pesoas, óra ki entra na kel opson ku Salamita, i el ta bai asi, obujetivu pa di aranka I ku Maria Rodrigues tene fastiu di Salamita ki nunka é ka verdadi. Pamodi un algen ka ta xinti fastiu di un algen sima Salamita la. I es es ta poi na ses kabesa pa es ben tra Ses opson ki es kre traze Salamita pa Merka, ses opson é Badia Branka, Maria Rodrigues, Salamita, etc. Mata mata. Nton, kuzê ki kontise? I es es poi kel-la na kabésa, i es es ka poi kel-la na kabésa ma nos nu ta vive li, ma nos é li ki nu sta. Ma es, lógu ki Salamita kumesa ku kes prupaganda, kes pâpia, i a purmera, antis di es ben lansaba kes pasapórti Salamita, kes kuza tudu na Facebook, Salamita dja fazeba un live ku Amarildo, ku Lena, ki es mostra kel fake papel, algen tra nomi di Salamita, data nasimentu, tudu konpletu, ami N tra-l parti, sa ntende? Pamodi un kuza ki nos nu ta fla, gosi li na tudu kes artista ki ta ben kanta li na Merka, ale li Lindira sta ben kanta li dia 28, nhos odja pudu algun fotu ma dja kunpradu kel-li, dja kunpradu kel-la, nau, ka pudu. Ningen ti inda ka sabe modi ki li Indira sta ta entra Merka. Si sta ta entra Merka ku vistu ilegal o vistu ilegal, vistu di vizitanti o vistu di kantor. Ningen ka sabe pamodi kel promotor ki sa ta txoma-s pa es ben ten ruspeitu pa el mesmu. I bo si bu kre leba un kuza pa frenti, primeru kuza ki bu ta ten ki prende sabe é dil ku un algen sima Salamita la. Pamodi Salamita el minimu toki, si el ka ntende el ta koba-u. Pamodi se dilema é koba. Nton ami di sinsin, N ka sta ben kondena ningen di sinsin o N ka sta ben dixoxa ningen, pamodi N ka ten tenpu, ami N ta vive nha vida di nha manera. So ki Salamita Entra en prubléma ku mi pamodi na kes altura ki N fla ma N ta da Salamita bafatada i es faze un live undi ki Amarildo ku Lena staba na ses live, nhos bai na youtube nhos ta odja la i kel-li kel-la sima ki es es ta faze-l ki mizer pa badia ranka pó bo badia ranka kel-li o badia ranka kel-la pamodi Salamita sta ben merka. Mas ami si Salamita sta na Merka, mi Merka ka di meu, Merka ka di nha mai, Merka ka di nha pai. Salamita tenta Merka vontadi, mas so ki es ten ki sabia ma si algen kre fase malvadesa ku Salamita, ma ta fase, ma ta fazeba. I nos tudu nu sabi ma gosi taxa di un kantor pa ben li vistu di artista, mi gosi sta 12000 dola. Ago nhos konta-m Nhos konta-m, pur isu ki tudu kes algen fika ta faze kes pulémia, sa ta fla, Oh, sa ta poi múzika pa baxu, sa ta poi artista kriolu kaba. Pamó kuzê? I es es krê fazeba Salamita kel-la tipu di un kes solidariedadi ô kuzê, kes kuza ku ta faze pa kes algen duenti, ki kes kantor ta djunta ta faze kes múzika pa djuda kes algen. Má kómu Salamita tinha se múzika, es es kria fazeba kel-la pa djudaba Salamita. I Salamita kumesa ta poi na se kabesa ma el é kantora di mumentu, kulpadu é Amarildo ki pol kel kusa la na kabesa. El kumesa ta fla pa Erasmo, Abo bu ben da-l publisidadi pa ki el kunpra bilheti pa bai. Salamita kumesa ta koba-u, Salamita kumesa ta koba tudu mundu. Nton kel-la pa nu odja. I ami dja N staba speradu ma kel koba ki el koba Lena ma ta txigaba kel dia. Pamodi kuzê? Pamodi kes tudu kóba ki Salamita sta koba, Lena staba di se ladu. El ka pode odjaba ma sô el tropesa ki arma kai, ma di sel mi éra más piór. Nton é ki, purtantu, un pesoa sima Salamita la, na kel dia ki N faze kel live ki N sta bistidu sô di verdi, ta daba pa pesoas intende kuzê ki N krê fla. Má es, es ta foka sô na ben koba, sô na ben fla ma dia sta dodu, sô na ben fla ma dia sta kel-li, sta kel-la. Mas kada palavra ki mi ta tra déntu nha bóka, el ten un signifikadu. Pamodi ki kel dia ki N faze kel, kel, kel brinkadera na mikrafoni, rádiu, kel, kel-la. Não, é ka brinkadera não, é ka brinkadera não. Ami N ta kre pa bu ten bu kanal pamodi kel koisa N odja-l ti fin, N kurti. Obi, pesoas ki ten talentu na kabesa intende kuzê ki mi N ben fla-s. Mi N ben fla-s ma Salamita ka sa ta ben Merka. Mi ka sa ta ben. Pamodi kuzê? Pamodi sabe Ma es ta pidiba diskulpa. I kel dia ki N faze live, N fla, Manhan, otra manhan, nu ta resebe notísia ki Salamita dja kanseladu, nu ka sabe más. Foi kel otu dia li, térsa-fera ki N faze live, kuarta-fera es poi ma dja es kansela. Pamodi kuzê ki dja es kansela? Pamodi Salamita. No, kansela é Salamita. Salamita ki kansela, é ka ladu li, ladu li ki ladu. Pamodi Nton, bu ka sa ntende kuzê ki Salamita kansela. Yeah. Salamita dja tinha el kanseladu, ô gintis dja kansela pamodi Salamita. I el, ora ku fala ku el un konversa, Salamita ta fala ku más di 200 algen. I abo ku gosi di bo komu un promotor, bo ben entra kontratu ku Salamita, bu sta ta dispreza bu propi kabesa. I si kre Salamita gaba, ami N ta fla-u li sinseru. Mi entra live ku Salamita pamodi nha promesa ku Deus. Ma dia ki Salamita robaba Milena, ma N ta entra live ku el. Ma e ka pamodi ma N entra live ma mi ku Salamita nos e amigu. Pamodi tudu koba ki Salamita bai pa Salamita meta ben er, pe ben pe ben, ma N ta poi-l na nha kaza, dentu nha kuartu, pe odja ma N ten kondisons ki tudu kuza ki es staba ta kobaba mi ta fla na live ma mi N ka era ninhun di kes. Ma so ki mi, uniku kuza ki N sa ta fla, Salamita é un pesoa, modi ki N ta fla-u, vingativa. É un pesoa ki si bu ki si bo bu pô bu kabesa ku el, bu ta perde te bu bu prestijiu. Ami Salamita, kuzê ki N sa ta fla? N flaba Salamita ma N ta da-l un par di bafatada pamodi kuzê? Pamodi Salamita fika ta fla tudu kes kuzas ki ka izisti. I Salamita, i el ki ben ki fla, Oh, i kel-li, kel-la, kel-li, kel-la. Tudu ok, tudu algen dja persebe kuza di Salamita, dja intende, mas pesoas ten ki intende ki forma ki bu debe di dir ku Salamita, pamodi Salamita é bon pesoa ki bu sa ta ben da-l toda konfiansa. Pamodi bu da Salamita toda konfiansa, bu sta dispreja bo mesmu i bo si. Pamodi gosi Salamita si kre fika na mundu di musika, Salamita ten ki para po bo sertus koba. Salamita ten ki para di ofende tudu algen. I Salamita kre ser kantora, o mesmu tempu ben koba publiku interu. Si bo e di publiku ki bo bu sa ta ben ser tratadu. Ben pensadu, ben pensadu. I Salamita ser kuza foi kanseladu pamodi kuze? Si ela Salamita ka kanselaba el, i ela Lena tanbe podia kanselaba el pamodi na ten esas alturas ka miti nen xis bilheti e pamodi Show di Salamita ka tinha valor pa algen ba odja. Pamodi kuzê? Salamita ten kel un múzika i óra ki Salamita ben pa ben kanta kel un múzika, ok, múzika di Salamita, prontu, tudu mundu ta bai pa ba konxe Salamita, kel pesoa ki ta goa fé di kel pesoa ki si óki sakedu frenti di algen, el ka ta infrenta. Tudu algen podia baba so pa ba odjaba Salamita, ok, tudu ben. Má, dispôs di kel ki dja da géra, bilheti bu ka sabe kal ki é falsu, kal ki é orijinal. I Salamita dja posa kel-li, dja posa kel-la. Abo bu atxa ma Amarildo, ku tudu dukumentu di Salamita, me ka pode bai fazeba Salamita un kalker dinúnsia na frontera? Nhos atxa ma e podia di fazeba, e ka ta fazeba? I pela vingansa, nu sabe ma gosi, ma ora ki un algen faze un kuza, otu algen ta fla-u, dexa-l el pasa, otu ta fla-u, pa dexa-l el pasa. Ma nu ta fika ta sabe ma kada un di nos nu ten un kurasan diferenti. Alisa ta fla-li si, Ami, N ka ten nada a ver ku salamita, o meu salamita sta riku, o salamita sta koitadu, ka nha problema. Omi salamita sta riku, salamita ka sta la, mi salamita sta koitadu, e ka nada ku mi, guvernu ki ta kontinua ta juda-m. Nton, ok. Uniku kuza ki ki munti di es fika ta manda mensaji ta fla, Balia, i nu kre sabe keli ki ela fla, Bon, N ka sta ta da nhos suprimentu di Omi na kel altura ki Helena e txoma li Salamita, pe fla Salamita ma Balia la ma ba da spetaku la ma ka bai di algen e sabe pamodi kuze ki algen ka bai nton nu ka ten ki sa ta ben Ah, da rilatu ah, kuza boa de ki sta espetáculo. Sti, boa de espetáculo, então. Ya, ba ba da spetaku spetaku go nhos ta bai na pájina di di Lena nhos ta odja la ki Lena fase tudu kuza pa ba da un un spetaku ta fla na kriolu nton ali kuandu ki bai N ka da ku kuluna Nin ka da ku mikrafoni, nin ka da ku nada, el na konsigi sa kantaba. El na konsigi. Esse mesmo, Toma, ele, tu, N bai ele, ka, N bai ka atxa nada, kuzê ki N ten ki fase? N pergunta mi kuluna, mi mikrafoni? Nau. Bo basta odja bo odja, bu ka meste papia. Bo gosi dja odja un kuza ma sta mariadu, bo meste pergunta algen, kel kuza la sta mariadu? Si bo odja algen sta mariadu, bu ka meste pergunta. Nton, kel-la ka inportanti, pamodi mi tanbe ka foi artista di oxi, N ka lansa un CD. Nton, Salamita sai ku kes blaki blaki, blaki blaki, es uza badia, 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 ku omi pa mi, odjaba es, ku si es ta ben kanta prublema ku mi, es ta kai na troba ku mi, podi N ka ta purdua ningen, N ka ta purdua omi, tudu ken ki djobe nha ta txan, ma so ki Salamita, el e sabi perfeitamenti ma el ka sabi nha netu, pamodi el sabi ma tudu kes kuza ki el fasi, ma ta parse algen ki ta da-l konsedju, ta fla, Bu ta entra merda, bu ta kai na troba, un es ta kexa di bo, bu ta skunde, bu ta fika dentu merda, bu ta txora, mas pior di ki. di ka sabe kuzê. Nton, e pruveita ser más rápidu di ki minina, e toma 5500 dóla, ki oji el el korta mi ka na redi sosial, e toma dinheru di Amarildu. Nton, e ben fika bo ta faze trósa bo dian dian. I ami, N djuda-l faze trósa. Bu sabe pamodi N djuda-l faze trósa? Pamodi ela Lena konxe más primeru ki konxe Salamita. Nton, kuandu ki el sa ta ba kunfiaba na kusa di Salamita, be ben, be ben purgunta-m na nha tilifoni, be fla si, Maria, bu ka kre pa Salamita ben nha neta? El ta ruspetaba mi ki mi konxeba mi, pamodi el fla-m el konxe-l na se life, el konxeba mi ki mi N konxe-l mé. El ta fla si, Nau, Salamita, bu pode bo pa la. pamodi mi munti di algen ta julga-m, munti di algen ta kondena-m, ta fla-m, Abo é influensiadora di internet. Má es ta krê ben gosta na mi pa da-s un grau pa es konxedu. Nton, el Helena é ben konxedu pur kauza di mi. Entra na internet kel kel kobra ki kumesa ta fla, Oi, N tene medu, é la ki bai, bai pa kel-li, bai pa kel-la, dja el kumesa ta parse. I ami na kel-la, N fla, Mi bo ben tranka géra ku mi más, pamodi kel kumeseba dja nau. Nton, N ka kre géra más, pamodi N ten nha vida pa leba pa frenti, N ta trabadja, N ten nha dignidadi, N ten nha postura kómu mudjer. Mas ami, a várias das vezes, pesoas ta odja-m li ta karakteriza-m mal, ta fla, El é vagu, el ka ten kuza pós, el ka ten kel-li, el ka ten kel-la. Mas ki pesoas ka sabe di nada di mi. Pesoas alvês ta fala si atoa, má nu ten ki ta sabe resebe krítikas di pesoas ki ka ta ntende nada i tanbê di pesoas ki ta ntende. Mas ami é un pesoa mutu intilijenti ki mi N ta testa algen na falar di konversa ki algen ta fala. I ami gosi, tudu algen gosi ki kre sigidoris, sa ta ben, sa ta ben koba-m na nha maridu pa N pode koba-s kes ati sigidoris. Tudu algen, pamodi es sabe ma pamodi N faze live ku Lena, N fla, Oi, koba na nha maridu, N xatia, N ba koba-l tanbe na se pai ki kre. Gosi tudu algen sabe, N senpri koba-l na nha maridu pa N responde. No, no, ma obi li, obi li, ó ti, Mas kel koiza di Salamita binha Merka dja tinha un investimentu fetu, dja kunpradu bilheti pasaji, dja pagadu otel, limuzini, guarda-kosta, ote i ristoranti, tudu koiza staba la involvedu. É un dinheru ki sta la, la é ka so di Facebook. Kuzê ku ta fla-nu? Ah? Bu ta prova kel-la ma dja tinha Não, ami N ka ta prova. Ami N fla-u kel ki Lena papia na live. Ago bu pode papia. Obi li, Zé, N fla un kuza. Agora ki nos nu ta papia na live, ki bo bu sa ta ben mostra bu gastu ki dja bu perde. Mostra resibu. Ami kes kuza di papia na boka la, N ka ta sta pa el. Ok, Lena dja, dja, dja kontrata limousine. Ki e ten ki ta paga dinheru, e ten ki ta da restu di dinheru, kuzê, e ten ki ta dadu resibu. Lena tene otel kontratadu, e ten ki ta tene resibu. É sima Salamita fozi di sel, ki fozi se ladu, ki mostra tudu kuza na papel, anti di el Helena sta ben koba, e ta panha tudu kes resibu ku data na el, pamodi gosi kuza sen ka ta da, e ta poi otel, limousine o kuze, kel i kela, kel i kela, isu tal kel otu, e ta mostra, e ka meste fla ningen ma dja kuza keli, dja kuza kela, pamodi gosi konbersu ku boka, Ningen ka sa kridita pamodi odja modi ki redi sosial panha un abalu ku ku mininu ki ta kanta kel di pregu pregu. Ha? Nhos odja modi ki nu panha un abalu? Kel é fozi kabesa karekadu, kes kuza tudu mundu da uma djata di pulenha. Ami propi N txora. Ma na fin kuandu N sabi ma é mintira, e da un xoki dentu mi. Ha? I bo gosi li é pa tudu algen fika sienti, pamodi fla ku boka no, mostra papel. Kuandu ki fika ta pididu pa e mostra papel di dotor, kes kuza li e ka tene, verdadi parse na klaru. Nton, era Lena tanbe ki e fosi se gastu, ok. Pamodi bo gosi di bu kontrata Salamita pa ben kanta na Merka, sta tudu life ki bo ki fla, konfirmadu dia 4, bu fla bu konfirma, bu fla bu ripiti, bu tinha bilheti, bu ta mostra, bu ta po na testa bilheti, tudu. Nton, Agora gosi ku kontrata DJ, bu ta fla DJ bu ten ki ta ben toka ku mi dia 4 pa bu sta li. Abo Alex gosi di bu ta txoma kel DJ bu ta fla odja dia 4 bu ben toka ku mi. El ta flau ka ta da pamodi dja N tene riservadu pa N ba toka ku Lena. Nton gosi li tudu kusa dja ben dadu. Si bo dja bu dja pur izemplu kel restu di dinheru bu atxa bo debe dadu el? É trabadju. Bu ka ta dadu pamodi é so bu arma palku bu poi algen toka pa mi N bai pa N ba poi DJ, mas nada. O Salamita tanbe dja nhos kria kel kontratu i Salamita é kel pesoa bu kunfia nel. Bu manda Salamita 1500 dola, bu ta fla no, N ta mandau 500 dola bu kunpraba algun kuza, bu kabelu bu ben o ku ben traba o kel otu. I ma Salamita manda Ze kaba ta fla ma el sa ta brinka ku dola di algen, ok tudu ben, mas N ka ta ben i fika tanbe pa N fla ma N fika txeu kontenti pamodi nu sabe ma ma pesoas nu ta trabadja pa nu tive nos dinheru, nu ten fundus, nu ten kantu kuzas pa paga, moda nos ki ta vive na Merka nu sabe ma algen na Merka ten bel na txada, sa ntende? Si bo bu faze un kalku Mosa ta ben ku badia pa badia ben kanta na bu spasu é pamodi yo ka fazi kalku kantu di dinheru ki bo pudi sa ganha nton bu ta atxa ma kel 1500 dola si bu ben mandal ma é ka nun dinheru i a dispos é ka ben ken ki fika perdedu ken ki fika di perda é kenha mi o é bo Alex? Não, mi ka fika di perda. Nton ken ki fika di perda é Lena mas Ya, ya. kuza pesoas ten ki. ki ta ntende na ses kabésa ma mi Badia Branka li, óra ki N fla-l ki un kuza, se ka obi-m el. Se ka obi-m el. Dispôs el ta ben odja-l, ô ki ben odja-l, el ta fla, Badia ya flaba mi. Pamodi kuzê? Ami kuzas mariadu N ta odja-l di lonji. N ta odja-l di lonji, má di lonji, i nen N ka meste txiga se pértu pa N odja kuzê ki staba la, pamodi dés ki mi dja N odja ma el é mariadu, di lonji dja N odja. Pamodi mi salamita. N ta fla nhos di sin, fidju salamita i boa di prédiu kuzê no sei la, salamita txoma-m, fala ku salamita, mandaba salamita ti dinheru, ma nhos odja salamita rabida si koba-m di pagamentu, e koba-m di pagamentu, prontu, kel-la ka bala-m, kel-la ka due-m pé, ka due-m kabesa, dexa-l el bai. Mas ami, kuandu ki mi fika N ka ta satura-l, fika N ta koba-l tanbe, purki N ten bó, sa ntende? Pamodi a. Pasiénsia, toda pasiénsia ten limiti, bu ten ki ta poi limiti na uns kuza. I Salamita, si binha Mérka pa e ben kantaba, dja i kes esas kuza di kriolu na Mérka dja ta baba baxu, ta baba baxu txeu. Salamita, diskulpa-m pa kela, ma ta baba baxu, pamodi N ka odja nun kantor ki poi kaminhu pa pé di Mérka ki da stribilin sima Salamita. Salamita staba mas pertu di Mérka di ki otus kantor. Ó, Salamita, la si sin, 6 óra di kaminhu, stribilin ki fora kel otu ki 8 óra di kaminhu pa txiga Não, mas ti, para. É com música. Se tinha um CD, era, era mole. É uma música que saía da TV. Não, ali um flow, ma Salamita ku música, stribilin. Pertu Mérka li sin, kes 6 óra di kaminhu, si éra 8 óra di kaminhu, éra kuzê? Bia mataba ku tira algen. Nton é kel-la ki nos gósi, pamodi salamita é nos ki sa ki sa da salamita mural, pamodi nos ki tene salamita na kel disparati la, ningen ben odja-l, ma ningen faz ator di kel-la. Pamodi ki salamita koba? Bu risponde-l, bu sa ta da-l kriatividadi. Ora ki salamita sta faze kel-li, sta faze kel-la, ningen ka odja-l el, ningen ka partilha-l, ningen ka fika ku el, pamodi el duranti ora ki sta faze live, E ta faze live ta ta oia kantu algen ki tene. Si tene 20 algen o 10 algen, e ta fitxa live. E ta fitxa-l. Ma o e ta kontenti ora ki tene 500 o 600, el é ki ta da-l bru tene dus piperadi. Ma ten un koiza, ti, ti, Elite, ten un koi, ten un koiza muito importante. Li na Merka ten artistas ki é pa koba. Ten prugramas ki ta badu, ki ta pagadu, ki é pretu merkanu, ta podu dos konpanheru ta, no nu ka ten el na nos merkadu, nos nu ta koba sen ganha dinheru. Kuzê ki mi N ta atxa é un merkadu di Kabu Verdi é un merkadu riku pa kel i kuza la. Imajina organizadu, djentis, djentis, ami é dodu, ami N sa pensa na ma un merkanu gosi li, N ka sa pensa ma un kabuverdianu. E kada algen ten se públiku. Morna, tudu algen ka ta ba odja morna, ta odja RMC. Nton, kada algen ten se públiku. Nhos imajina fazedu un show li na Merka, li na Merka, na undi ki ta podu ti i Salamita frenti a frenti, kada un xintadu na un meza pa koba konpanheru, kantu algen ki ta paga pa ba odja kel show? É na txada. Enton, ti, nton, u ki ta kontise, kel-li tanbe ta bai pa, pa tudu kes algen, pamo kabuverdianu ka ten noson. Kabuverdianu nos é kolonizadu. Salamita é un artista sin, é un artista virtual. É un artista di koba. É, é un artista sin, pamodi si el ta trai algen, kuzê ki signifika artista? Kel-li N ba investiga. Ki ta traze, kuzê ki ta signifika di artista é kel ki ta faze algu ki ta trai algen pa ben odja-l. Si bu ta trai milhon di algen, abo é un artista. Si bu ka ta, si bu ka ta traze algen, abo é ka artista. É moda si bu ta pinta un kuadru, si kre dos algen odja-u, abo é artista, só ke dos algen ki ten. Mas si bu ta pinta un kuadru ki milharis di algen kre kunpra-u el pa milhons, é abo é un artista di nomi. Salamita é un artista, só ki di múzika, el faze un múzika. Má el é un artista na Facebook, sin. Abo é un artista tanbê na Facebook. Ami é un artista tanbê na Facebook. Seba é un artista tanbê. Si nu ta kria algen, kel-li ki é signifikadu di artista pa tudu kes ignoranti ki ta sta na live, kes ki ta sta na live nau, ki ta kumenta, pamodi anos nu ta, nu ta, nu ta asosia artista ku, ku, ku múziku. Ku Grace Évora é artista, Beto Dias, es é artista di múzika. Tras múzika es ka ten más arte. Abo ta tra Gil, bu ta tra Gil di kanta, el ka ten, el, el é ka artista. Salamita bu ta tra-l koba, el é ka artista. Nton, kuzê ki ta kontise? Artista ka ta difini na múzika, artista ta difini na kapasidadi ki un algen ten di faze un algu ki ta djunta mundu. É kel-li ki é signifikadu di artista. Agora. I Olívio ka nu meste géra. Mi, gente, ami sa poi lâmpada na mente. Ami N ta atxa ki es me... Ti, xa-m da un koza. Ti, xa-m da un koza ki é mutu inportanti. Ami N ta atxa ki si anhos nhos ta faze live, abo na bu live ta sta un monti di algen ta oiau ta responde Salamita. I Salamita tanbe ta faze live ta sta un monti di algen ta oia Salamita ta koba tudu mundu. Salamita ta koba tudu mundu. Nton, a, sin, obi gó li gó. Ami N ta pergunta gó, é ka midjór faze-l fíziku na undi ki ta da dinheru, ki tudu ta ganha, asin dja nhos ta, asin ta profisionalizadu, pamodi e ta, é un profison ti, ti, ti bu trabadju bu ta larga, i ti, N kre obi, N sa pidi, nho, ti, ti, xa mostra un koiza li, dja N xa mostra nhos un kuza di ti li, ti, kanta un batuku la, kanta un batuku, so pa nu obi. Nu obi ti ta kanta un batuku. Kanta un batuku. Gosta txeu di batuku. A várias das vezes N ta poi nha batuku. N gosta di batuku txeu pamodi nha mai foi batukadeira. Ami desdi mininu N ta da ku tornu na batuku ku nha mai. N gosta txeu txeu di batuku. N gosta txeu di kanta. Nha batuku é nha alma. Nton N ta prende ku nha mai senpri. Undi ki N bai ki N obi batuku N ta kontenti, N ta badja. Tudu kau ki N bai N ta obi batuku. Nton txiga es dia N staba na Cardoso, minis Maria kanta batuku pamodi es sabe N gosta di batuku, undi ki N bai minis gosta di mi. Nton N bai ba kanta kel batuku undi ki tudu algen gosta. Kantu minis N bai la, Maria ben kanta batuku na Txika. N fla, so ki N ka ta kanta pamodi N ka pripara grupu inda. Mi ku nha fidju ki ta kanta, ma N ta kanta-l na mumentus ki óki N sta tristi, óra ki N sta xinti si. Na kes ténpu N ta leba nha maridu, sénpri N ta fika déntu kaza, N ta kanta múzika di nha mai, N ta kanta múzika ki dja N obiba, N ta kanta si. Nton, mi N bai la na Cardoso, N kanta nha múzika undi ki minis kurti, N ta bai na kalker lugar, minis ta poi Maria kanta batuku pa N gosta. N gosta txeu di batuku, batuku é nha alma, N gosta, N gosta txeu ti dimás. I kel i Kuza ki Lena faze pa N bai kantaba la éra batuku di Berta la Mantxada, pilon di mudjer ki N sa ta ba kantaba la pamodi N gosta di batuku. Mas kuandu ki N bai N ka sabe di kuzê ki kontise la, ki nada ka kontise más, ki kel batuku ka ka realiza más. Kuza staba si, N ka sabe, N ka meste nen intende pamodi ka nha prubléma. N bai pa N ba kanta, N kanta. Nton, Da batuku, da batuku. Kel batuku ki N gosta é un batuku ki ta fla 10 ilha. É kel batuku, normalmenti N sa ta pripara pa ben kanta kel batuku ki é pa N vira-l ku nha nomi ô pamodi pesoas, monti pesoas ta ta kritika. Nton da-l anton, nton da-nu un batuku, da-nu un batuku. Ka nhos djobe-m na undi N ka ta izisti, ami N ta vive di batuku funaná dentu nha tera, nha tera Kabu Verdi, ku nha 10 ilha na mar, undi ki mai ta torna. Gente. É kel-la ki é pa ben kanta, minis. Intende pa fla, Ka nhos djobe badia na undi ka ta izisti, si badia ta vive di batuku funaná dentu se tera, se tera Kabu Verdi, ku se 10 ilha na mar, undi ke bai ta torna ben. Son Visenti, Santu Anton, ami N ta bai N ta torna ben. Ilha di Fogu, Ilha di Brava, ami N ta bai N ta torna ben. Ah, Ilha Santiagu, ku nha 10 ilha na mar, Ku nha 10 ilha na mar, undi ki bai N ta torna ben. Gente. Nha batuku la, gosta del txeu, mas é nha prima Edna ki ta kanta, e ta sta na kel músika di Perianas, e ta kanta txeu, nton fika ku kel batuku na kabesa. I tanbe N ten di nha mai, moda kes ki ta fla oji N sa sabi, N ta kanta-l undi N bai, minis ta txoma pa bai pa N kanta. N gosta di batuku, o N grava o N ka grava, undi N bai, minis, Maria kanta batuku, kanta batuku, N gosta txeu di batuku, mas N tene go un músika go ki sa ta ba grava-l, sa ba grava-l, sa spera nha amigu ben pa nu ba grava, ke N ka ta ben fla, pamodi si si N ben poi padas gosi li, N ka ta poi. Mas Ya, ok. Ma, ma, eli, ake ki bu biba ó el, ti. mas N sa ta ben, N sa ben kanta-l ke ke di likuadu ku omis, ku omis ku mudjer. É kuzas ki ta bai ku omis ku mudjer, pamodi bu sabe ma kada bes ora ki un mudjer fika ku un omi, ô el é omi kazadu, Ô el ómi solteru, ô el ómi kel-la i kel-la, bo ki N tene go kel kutxida go pa mi N pripara-l. Má pa N pripara-l pa e sai dretu, ma N sabe ma minís ta bai trósa, so un eru bai mariadu ki é trósa, ki é Ma, ki obi, ok, ti. Kuzê ki ta bai kuza dretu bo kunsa larga na Ó ti, ti, u, u ki N sa ta fla-u, i objetivu nes live li, txeu algen fla live ta serba di disparati, nun di nos nu ka koba, ka sai nun palavra mariadu, purki nos objetivu nes live li, mo kel di onti ku Lena, tudu algen ten kapasidadi ki Deus da-l. Kabuverdianu, obi un kuza ki N sa fla-u li ti. Ami N txomadu di dodu pamodi N sa kataba folha na meiu di Dorchester, na Bolton Street, di un pé di arvi ki ta da so folha bunitu, alaranjada, verdi, amarelu. Nton, N ta selesiona tamanhura i koris. Algen ba fábrika fla-m si, un sinhora ba fábrika fla-m si, Alex, N pode fala ku bo? N fla, sin. El fla-m, bu tene algun prubléma mental, un koisa? N fla, pamodi? El fla, djentis faze oiau na txon ta brinka ku folha. I, imajina, el, amigu N sa ta fazeba di tras di faze dinheru. Obi ze ki N sa fla di goti. Kel-li ta bai pa tudu kabuverdianu. Si bu ten kapasidadi di bu sta na Facebook xintadu, pa mi é un instrutor di arti. Ami é ka Gil ki ta kanta, Betty ki ta kanta, ami é un instrutor, ami N ta inpudera tudu algen. Si bu ten kapasidadi di bu xinta, bo Salamita, Seba, un karker algen ki ta xinta na Facebook, ki ta faze algu, ta djunta milharis di algen ô sentenas di algen, é pamodi bu ten algun kapasidadi na bo. Kenha, odja li, muitu inpurtanti, kenha ki ta fla pamodi bo é ka artista, pamodi bo é leviana, pamodi kel otu, kel otu, kel otu, é pamodi aí, não, ka sa papia di bo não, obi ki sa papia, ó salamita, o ki for, gentis ka ta, gentis ta odja so si. Abo na Merka, na Merka ten, abo, abo noia, noia ka ten empresa di konta partes, ku boka fradu, Txeu algen ta fla na boka fradu, N ka ten tenpu obi boka fradu. Txeu algen ta papia kel-li, má i Oracy ka ta faze i koizas di xuxadera. Nton, ten di malkriason na Mérka. Na Mérka ten, nhos obi li, kel-li pa tudu kabuverdianu, anos nos merkadu é riku, anos é un povu di tudu kuza, anos, tudu ki bu poi na di Kabu Verdi na nos merkadu ta da frutu. Abo gosi nen morna ka sa tokadu. nen koladera ka sa ta obidu, nen kuzas tradisionais ka sa obidu. Nton, nos merkadu ta produzi, anos nu ta minti mutu, anos nu ka sabe nen na undi nu ta para. Ami N ta atxa ki si parse, kel li sa ta lansa na merkadu, si parse algun promotor ki pusta na es merkadu, po ami N ka, ami é un artista, ami ti N pode ba faze ispozison pa N ba da prémiu ken ki ganha. Pamodi é dinheru, é business. Na Merka é business. Nu ka sa ta ben pensa. Zé Maria Neves ta pensa na business, na ganha dinheru. Ulisses ta pensa na business. Tudu algen ta pensa na dinheru. Padri ta pensa na business. Bispu ta pensa na business. Ka ten ningen ki ka ta pensa na dinheru. Ti bo ki ta oia live ta kondena, ti ta kondena-m, ta kondena kel otu algen. Tudu algen ta pensa na dinheru. Nton, si kel merkadu li ta produzi dinheru, si un promotor manda buska Salamita komu un artista, ou komu u ki for, ou, ou, ou Italvina, ou u ki for, ki é ka múziku, pamodi nos múziku é ora ki u ta vive di múzika, ki bo é múziku. Si bu ka ta vive di múzika, ki bu ta, bu ta, bu ta toka un, dos, três múzika, bu ta para, é difísil, pamodi bu ten ki ta aplika pa bu ser mestre, pa bu ser profissional. Nton ti, Abo é un batucadera. Para além de eu ta faze live, ó, ku abre boca, bo também, eu costuma fazer live, um dia um hoje eu vou assim. Hoje quando você vem dar aula de cobra, para bem cobra aquele alguém que coisa como tinha. Então, abo bu tem capacidade de bu, de bu, abo bu, na bu boca, aquele, ele, abo é um artista, ti. Ti, alguém tá falando, Alex, Alex, Alex é doido. É para o homem então é colorido. Abo é um artista. Agora, se bu junta ku junto ku bu batuka ku batuku pamodi bu mãe é batukadeira pai di Gil é ka era kantor acho eu pai di Beto Dias é ka era kantor pai di Zeca Reinaldo é ka era kantor abo bu ten batuku na sangi na kel tempu abo bu ten el bu kria kel nton ami na nha pontu di vista na nha pontu di vista N ta atxa pamodi kabuverdianu meste kumesa ta splora nos kapasidadi. Ko poi son, odja so odja ko poi son. I puma son ta interfira. Nton, fitxa son, fitxa son, pô, bo sa ta obi-m li sin, né? Bo mi ku bo nu ta papia, nu ta obi. Keli ki son li, keli. Bu ta lê so kumentáriu, bo pode lê kumentáriu. Kuzê ki ta kontise? N ta fla-u pa bu pega riju, pa bu labanta, pa bu kumesa pensa, pamodi bu ta ganha dinheru i bu vida ta transforma i bu ta juda Kabu Verdi ku batuku. Pamodi nu, abo, abo pode ser un pilon di batukadera ki sa ki, ki bu ten dentu di bo, ma bu ka sabe, pamodi sen bu ta kanta, bu ta para, bu ta kanta, bu ta para, bu ta kanta, bu ta para. Nunka bu pensa bai fundu na kel ki bu mai dexa dentru di bo. Ami kel-li ki N ta fla, agora N ta fla go ti, kuzê ki bu ta fla-nu, kuzê ki bu ta fla-nu di, di sobri redi sosial, purki bu ta sufri txeu atakis tanbe, bu ten txeu algen ki ta apoia-u, bu ten txeu algen ki ta ataka-u. I kel kazu di Salamita ku Amarildo, ku, ku, ku Barbie, kel fitxa son, fitxa son la, bu tene son tinda abertu, bu son sta abertu, fitxa bu son, son la, bu ta obi so imajen, bo ka meste obi son. Kuzê ki bu ta atxa di inpaktu. Asin, sa favor. Kuzê ki bu ta atxa di tudu kel koiza li a volta di tudu kel konflitu li ki da? Kual é bu balansu ki bu ta faze? Ok, nu ta sabe ma na redi sosial, ma ora ki un pesoa sta ben entra pa redi sosial, bu ten ki ta prende resebe kuzas puzitivu i kuzas negativu. Pamodi kuzê? Bo pâpia ku ben pa redi sosial, nu sabe ma nu tene munti di algen ta odja-nu, ma nu tene txeu algen ta sigi-nu. Nton, ba ora ku ben ku redi sosial, bu ten ki ta sabe kuzê ku sta ta ben ku el pa redi sosial. Ki a várias das vezis, ami un kuza ki N ta fala na redi sosial, N ta papia pa 200, 300 bes, N ka ta skese. Pamodi kuzê? Kel ki N ta ben poi pa redi sosial tudu é verdadi. Pamodi kuzê? Bu ten ki ta ben pa redi sosial ku un kuza ki bu ten prova disu pa bu fala. Pamodi nu sabe ma na sosial media mi tanbe, ma nu pode kexadu di el, ma nu pode para prova di kuza ki nos nu faze na redi sosial. So ki mi, N ta rasebe txeu atakis na redi sosial pamodi kuzê? Es ta atakan txeu. Pamodi kuzê? Ora mi, ora ki es atakan, N ka sa ta ben sen ten prova pa N ben responde-s. Pamodi N sa ta prujudika nha pesoa, pamodi N ten nha vida pa leba pa frenti. Nton, ora ki un algen manda-m mensaji ki manda kel mensaji ma N ta ngana kel kel pesoa, N ta tra nha print, N ten un pájina ki N ta guarda tudu kuza nel. I ora ki un algen manda-m un mensaji tipu si, Ô, Badia, bo é kel-li, bo é kel-la, N ka ta responde-l, pamodi inda N ka atxa kel kuzas ki mi N krê pa N pode responde-l. Nton, el ta ben manda-m un mensaji ki N ta atxa ma é un ofénsa, ki si mi óki N ben fla-l pa tras, ki óki nu ba responde na kórti, ki lógu N txiga N abri kel imajen, N ka meste obidu más, dja N ta ben responde-l di tudu fórma ki mi N krê, pamodi kel párti ki N mesteba N tene ku mi guardadu. Monti di algen ta entra na redi sosial pa fala ku kunpanheru, ta fla kuzas ki ka ten próva. Es ka ta pode pensa ma dispôs di live, pamodi nos live ki nu ta faze ta guardadu. Tudu algen ta guarda es live, ta bai pa youtube, ta bai pa tudu kau. Nton, gosi li ta ben da un kazu, bu ta ben pa bu nega, é bu rostu ki sta la, é bo ki sa ta fala, é bo ki sa ta papia, bu ka ten komu di nega ou pa bu fla si, oh algen furta-m nha live, nha keli, nha kela. So ki kel otu pajina ki nu ta odja, kes pajina ben odja, di You Papia Kriolu, Jason Lumi, nu ka ta odja ses rostu, nu ka ta obi ses vos, nu ka ta obi nada. I es é un pájina kriadu sô pa es ta ben panha di nos, pa es ta ba obi, pa es ta ba kria ses, pa es ta nganha ses dinheru, ses kuza. Mas nunka ki bo bu fala ku es, pa manda ódiu di vos, ka ta kuza, es ta skrebeu, sô skrebeu. Si un gosi da un kazu, es ta fla, robadu nha pájina. Sim, ma i, i, i koiza, pergunta ki N faze-u bai na kel-li. Kel balansu ki bu ta faze entri Salamita i, i, i Giovanni, i ki é Amarildo, i Lena, i Lena ki é Barbie, Black Barbie, i abo. Porque é nhos 4 ki staba más influenti na redi sosial sobri es show. Seba tanbe, Seba ki entra nes show. I, i mo ku ta odja kel balansu di tudu kel mundu i públikus, públikus ki teneba ta sustentaba. Mo ki bu ta atxa kel balansu di kel ki sa ta kontiseba? Kual é bu balansu ki ta faze, bu rezultadu ki bu ta tra, si foi bon ou ka foi bon, ki vantaji el leva, ki inpaktu ki el ten? Bu pode fala-nu? Na kel balansu la era so balansu di txokota, pamodi Salamita ka sabia mi, ka sabia. Tudu algen fika ta fala ku Salamita, ta Salamita sa ta briga ku algen, sa ta briga ku kel-li. Dja sabia ma Salamita ses kuza era trosa. So ki ela i Lena, pela primera vez ki kre ben entra na na kes kuza di traze algen pa ben kanta, el devia di tinha un promotor na se ladu ki dja fazeba iventu pa várias vezis pa daba el un ideia di vida, un maneras mo ki kuzas ta anda. Pamodi bo gosi li, ami gosi li, pa N ser dotor, N ten ki ta ba ser ajudanti di dotor pa N prende tudu kuza, pa N ba dadu formason pa N kumsa sabe modi ki N ta ben faze mi so. Mas abo é ka un kuza gosi li, Amaridu sta tras di Salamita-me. Dja bu bai Pamodi dja bu diskuti ku mi? Pamodi dja bu koba-m? Dja bu faze kel-li? Bu ten ki ta bai na Salamita pa ba fla, Ô, dja N briga ku Badia pamodi bo, dja N faze kel-li pamodi bo. Bu ten ki ben ku mi, ka bu ben ku Amaritu más. Kel kuza fika un lixu, el fika un trapadjada ki pesoas própi ki sa ta baba xou ta fika ku medu di kunpra bilheti. Pamodi bu ta fla, Ami N tene medu, si Badia ben ta N da Salamita pankada. Si ben kel-li, i nos nu ka sabe kuzê ki staba ta spera. Pamodi Salamita primera e fika ta koba netu di Maria Rodrigues ka faze nada. É un mininu ki nu sabe modi kes mininu la nase na Merka. Es ta fladu un mininu spesial. Special needs, yeah. Prova ki ten Salamita ta faze sobri kel mininu. I kel mininu ten se pai. Pai di kel mininu ningen ka konxe. I Vanessa, ningen ka konxe Vanessa. I gosi li Salamita pode sta na palku, un algen bai txiga pega-l, ki es sa ta spera. O ti ki sai pega Salamita. Ka nho dexa ti entra. Sima ela Lena fla, ma ke tra rostu di Tiku Maria Rodrigo pa kola na porta. E mi tinha nada pa Maria pa pa Salamita binha Merka. Pa nha rostu foi koladu na porta pa N tomaba nha nha mididas. Pamodi bu sabe ma tudu kuza na Merka ta konsideradu krimi o ki bo bu ka kre. Pamodi bo si bu sta da xou ku Salamita, e Salamita ku ten ki pol koladu na porta, e ka mi. Nton, logu ki bo bu kola na porta, ami dja staba tudu preparadu, tudu papiadu ku nha advogadu. Ami ka ta parseba la, ma algen ta traba mi kel fotu de reason. Ami ta kexa di kel lugar ki dadu spetakulu la, pamodi ki N foi kondenadu na kel spetakulu di rock pa metadi di ténpu di mundu odja. É pamodi kuzê? I na Ki kel nunka la, sabia. N ta ben ganhaba nha dinheru tanbê. N ta saíba ganhadu pamodi ali na kaza di dja N ta baba ku el ku otu forma. N ka ta baba ku el mê pamodi ma sa ta ba atakaba Salamita. Pamodi óki N leba pa korti, a nha sa ta ba ataka Salamita. Óki N txiga la, nha ta txoma pulísia. I na Mérka bu sabe ma algen na kau ki sta da xou ten ki ten suguransa, ten ki ten pulísia. Pamodi ki bu uza nha rostu na porta? Bu sabe ntende? Kela tudu no nu pode pô na kabésa ma é un kuza ki ta Ma kria abo, nu. a, eli, obi li, obi li, para. Abo kenha ki fla-u ki bu, kenha ki fla-u? Ami N kre sabe kenha ki fla-u ki fotu di bo i di Maria Rodrigues ta ba podu. Kel-li é kuza gravi. Ami kel-li N ka sabia si kontiseba nau. Juru pa móre mo kel-li N ka, N ka ta jura, N ka gosta di jura. Kel-li N ka sabia, N ka sabia si kel-la staba tanbe ta kontiseba. Nau, foi ela minina propi ki fla. E fla na live. E fla na live. Fla na live. N tene kel parti gravadu. Não. Ela ki fla, é só levanta la lei, mi ten 4 fidju. Yeah. Ela ki fla, N tene el na live, N tene el guardadu na nha página, acho que está na YouTube. Ah, ministro presto grava, mi tene el. N tene el gravadu ki ki e fla mi ta poi. Pronto, ami ka leba el linha di konta pamodi inda e ka poba, e fla ku boka. Normalmenti bu ta spera pa bu ten prova. Pamodi mi tinha gana ku Salamita minha kuma ku Salamita ben dexau ami nha ta ben psiba ganhadu. Pamodi mi nha ta pidiba nha indemnizason. Bu sa ntende? Pamodi gos ka nu ser spertu so ku fla N sabe djobe dinheru, N sabe djobe keli, N sabe djobe kela. Nu ten ki ser spertu ku kuzas ki ta ponu kabesa kansadu. Nu ten ki ta ser intilijenti mesmu na sosiedadi. Pamodi gosi un pesoa sa ta ben sa ta fla, Oh, N sa faze-u keli. Pamodi nu sabe un kuza na ameasa na Merka é krimi. Ami des ki N txiga Merka nha maridu fla-m el, Algen faze un kuza ka bu tex el amiasa, algen fla un kuza ka bu fla ma bu ta mata-l, algen fla un kuza ka bu fla ma bu ta pô bandidu nel, algen fla un kuza ka bu fla ma bu ta faze kila. Pamodi gosi li, ami gosi N pode fla-u, Alex, N ta pô bandidu na bo. Otu algen pode ben manda bandidu pa bo. É kenha ki ta pegadu? É ka bo ki pâpia. Pamodi a várias das vezes nha dona ta fla, Bo, boka nbarka pé. Nton, anos si nu sa ta faze un kuza, nu kala, nu faze-l na silénsiu. Ka si? Nu faze-l na silénsiu. Pamodi alvês kes kuza ku bla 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 bla, bo ki ta kaba ku Não, e, e, txipi, e, bu e, fika e na um coisa. prubléma, ku injustisa bai ben, bu ka ta ten pas na bu kabésa. E, oh, Billy, gente, nós entende, nós entende uma coisa muito importante. N ka sa Tu, inporta ku não, komentárius. oh, Billy, não, ti, cabo ele comentar, mas botar ataque. Você tem que comentar. Ouve uma coisa, ouve Zé Safari, ouve Zé Safari, ouve, Es calma, es ti, só pode dar as ti, palavras na ti, na calma, cabeça. calma, Ti ouve, oh, manda, ah, ti, ti calma, manda, ti ti, manda. ti, calma, relax, ok? Ouve, gente, se vi diáspora é de tudo alguém. Li ka tem classe, ka tem ka classe, ka tem nada. Povo de Cabo Verdeano está tudo traumatizado. Tudo alguém li, nós mo que não tem trauma, não tem frustração. Principalmente nós tudo que sei de Cabo Verde, para mori que não sei de Cabo Verde. A não no trado de Cabo Verde. Nunca sei de Cabo Verde, não. Não no trado de Cabo Verde. Mas se tinha condições na Cabo Verde, não, não, nunca estava ali. Então, não para ali para não analisa, porque tudo alguém tem espaço. Lê que a televisão de Cabo Verde, Zé ta papia kli pa tudo imigrante que sabe. Lê que a televisão de Cabo Verde que ta escolhendo alguém para papia. Lê de povo. Ninguém que se paga nenhum centavo para esse canal ali. Não ta paga internet, não ta paga nha tempo, N ta pun pa tilifoni. É un monti koza. StreamYard, Tex, é un enpreza, é un enpreza, anos é un enpreza na Merka. Anos é ka fla-fla. Nton, nhos koia ti ka koba ningen, ka sai nun palavra mal. El na se, na, na se kanal el pode faze kuzê ki el krê. Salamita na se kanal pode faze kuzê ki el krê. Tudu algen ki ben live na CV Diáspora nunka koba. Pamodi kuzê ki nu sa ta odja, nu nu ta da oportunidadi pa tudu algen. Li ka ten intelektual. Nhos ta odja pulítiku ta ben CV Diáspora? Pamodi ka ta ben? Pamodi povu ta sta li. Anhos en vez di nhos ba ataka kel ki nhos debe ataka, nhos ta ben ataka Salamita, ti i ami, Amarildo, tudu. Nau, é ka si nau. Pamodi ki presidenti ka ta ben sirbi di aspa? Pamodi se ben é se pamodi li povu sta ben koba-l. Ou Zé Maria Neves, ou o ki for, ou Ulisses, ou o ki for. Nton li, li é un kanal di tudu nos. Nu ten direitu ti papia dretu i, i Barbie papia dretu. Li, el i nhos obi, Xantona fla nhos mas un koza muitu inpurtanti li. Na Merka, tudu algen ta trabadja, ta ganha se dinheru, ti ta mora na se kaza, ti ta paga se bel, ti ten se bisti dretu, ti ta sta modi ki el kre, pamodi el ta paga pa kela. Salamita sta na Portugal, el ainda ki ten ajuda, el ten problemas di di difisiênsia, ma stadu dal kaza, dal tudu koza. Kabu Verdi nada ka dal. Abo nada bu ka dal. Tudu algen, Amarildo ta sta li na stranjeru, na Merka, tudu algen nos ta sta li, Seba, tudu nos ta sta li, nu ka ta dadu nau. Li ku ningen ka ta danu. Si N ka trabadja, bo bu ka ta dan kumida. Nton, nhos ben li, nhos odja live. Si bu ka kre odja live, nu ta agradese, bu ta fitxa bu tilifoni, bu ta ba bu kaminhu, pamodi bu ka da ninhun dinheru li, é free, é di grasa. Ka nu ben da pataki li. Ago ti, kuzê ki últimu koza ki N ta perguntau pa, pa tirmina? Abo bu ta atxa ma, gentis, pa N faze-l kel pergunta li, é prubléma, é géra ki ta da ago ti. Ti, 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 gentis, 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 nhos obi li, nhos obi. Pa N faze kel pergunta li, pa N faze ti kel pergunta li, é di géra. É di géra, pa N pergunta. Ó ti, ti, kel-li gó bu ta ben papia un koza, bo, bo ki sabe. Ami N sta larga-u, pamodi é xou ki nu sta nel nesti fin li. Abo bu ta atxa, bu ta atxa ki i, i ki Salamita ten futuru ku múzika? Tika ui, não. Você tá perguntando. Não, eu pode ter um futuro com música, mamãe. Música mais que você tá ouvindo é música de disparate, de amplava isso, na live. Mas agora se livro tem canto música que vale, tem canto música tem linha nome de Deus, ninguém tá sabendo. Mas também canta, é nem quebrou, catarou. Tudu mundu ta partilha, ta faze trosa, mesmu Salamita e pesoa intilijenti, el bisti kel bistidu, kel bistidu ki ela bisti e un bistidu ke pe leba mundu faze-l trosa mas di ki kontenti ku musika, pamodi mundu presta atenson na se bistidu, ku se pozinhu na mo, mundu kumesa ta fai trosa, mi manxi kel dia ke ba ta spetáku acho da na dinha ou na undi mi mundu manda-m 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 pa nha ginti ami n ka fla ningen ma ta ten bistidu amarelu ami n ka fla ningen ma sera mi ta perde Na, ki tudu e, mundu ó, sta na ti, dansa ti, na mi calma, ti, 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 calma. É bai di banana, é bai di banana. Gente, a mim só tá ri, a mim só tá Depois, depois Não, olha ali, ti, para, para, para aí. Alalali, a ti, alalala, ti, ti, xa-m pô-l asi, kel ki N ta odja. É sta-l asi, né? É, é ka filmi, é filmi ki nu kre, nu ta bai na filmi. Então, Ma ti ten un koisa, ten un koisa, obi di ti. Gente, nhos obi nhos tudu li. Salamita pode ka ser múziku, mas Salamita é un artista virtual. El ta djunta mundu. Abo kara, ele ten se públiku. Nhos obi li, ele ten se públiku. Ami, N ka ta oia Salamita komu un múziku, ma N ta oia Salamita komu un artista na undi óra ki el ta koba, tudu mudjer ten medu di Salamita na koba. Gente, ele, é kel-li ki meste. Meste fazedu un konkursu, un konkursu. Kenha ki ta odja, ta odja. Kenha ki ka ta odja, ka ta odja. Un konkursu ki N ta, ami N ta gostaba pa N konvida si. Pa N konvida, por exemplo, bo ku Salamita pa live pa un dizafiu di koba. É só koba. I obi, pa, não, N ka sa fla kel-li ta kontise, não. Kuzê ki ta kontise? Não, obi, kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? É un merkadu ki izisti, gentis. Na Mérka ten. Na Mérka ten kau di prostituta, ki bu ten algen na montra. Na Holanda ten algen na montra. Na Kabu Verdi bu ta obi mininas na montra. Na Kabu Verdi ka ta ba montra, ta sta na rua ta anda. Prostituta na Kabu Verdi ta sta djuntu ku bo ta disfila. Na Mérka, na, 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 N lebadu Holanda. Nhos odja un kuza li. N lebadu Holanda, ami, ami é un kriston. Ami N ta faze kuza spiritual. N lebadu pa N ba odja algen na montra, mininas na montra. Ami, mi ki pidi propi pa N bai pamodi karni. Ami é pekador. Kantu N bai, se, mi N bai di Merka, ta bai ku uma brinku, ke, ke, ke uma pantxu, ku kolar. Mininu é klaru pamodi nunka e odja-m la, mi un, ami un algen stranhu. I minina ma mama trinkadu, sen bariga, ku un fiu dental, kuza divididu pa frenti. Agora, e, e, el, e mi ke kre. Pa N entra, ma pa N paga tanbe. N fla-l, é dóla ki N tene. Agora N fika N ta fla, Alex, abo bu ta trabadja ku kriansa, bu ta trabadja ku mudjeris, i modi ki bu ta ben entra na kel kuza? Ka bu ta fla bu ta ama Jizus, tudu kel kuza. Bu ka ta kridita. N fika ku agu na boka, ka ta entra, ka ta da, konsiensia ka ta da-m propi. N ka konsigi. Mos fla, mo bo i buru, mo fla, mo dexa-m sima N sta, pamodi ku N poi un prubléma. Mi ka Alex é dodu, si mai entra. É monti prubléma ki ta ki N ta adianta kel. Nton, kuzê ki N krê fla nhos é, kabuverdianus i kabuverdianas, merkadu di Kabu Verdi ta produzi tudu tipu di produtu ta konsumidu. Ta konsumidu moku. Ami, pur izénplu, N ka ta kalsa kes sapatu xinês. Na Kabu Verdi ta kalsadu monti. Na Kabu, anos tanbê nu ten un koza, ami N ka ta kume karni. Ami bu ta pô un patu na meza ô un karkê, N ka ta kume. I algen ta kume-l. Nton, na merkadu kabuverdianu ten di tudu. Nu meste splora nos merkadu na tudu vertenti. Ómi ki é más kornudu, mudjer ki é más kornuda, i ómi ki é más ki é más debedor. Ómi, pamodi tudu kel-la ta da dinheru. Agora ta dipende di modi ki nu sa ta prizenta kel show, pamodi é un rialidadi di nos sosiedadi. Ómi má violador, ómi má mintirozu, i kel ki más ta koba, kel ki. Gente, nhos intende li, nhos intende un koisa li. Abo kuza ki N sa ta papia ku nhos é koisa muitu sériu. Merkadu di Kabu Verdi, nhos é, mona dja kaba, tabanka sa ta kaba, batuku sa ta kaba, benson ka ten más, tudu kes koisas ki é tradisional sa ta kaba. Nton, nos povu sa ta vive ta konsumi fast, fast food. Não, é verdade, Yuka. Alex é ka paxénxa. Lu, Yuka, na Mérka ten algen ki ta miliona pa disparata. Bo ka ta oia algen na Facebook. Nhos imajina un koza. Nhos ka ta oia mininas na Facebook ta poi kadera. Tudu algen ta odja, otu ta poi ta poi pé ta mo kalsinha ta parse ku se kuza ta arma parse pa pa view aumenta e YouTube ta paga-l. É más di ka se kantu mil algen. Filme porno. Abo tudu kela ta izisti. Abo nhos ka sa ta oia mudjeris ta pega kes kuzas ki es sa ta kunpra ki ta ben faze pa bende mudjer ki sta soltera pa pode te mata ses prazer. Abo tudu abo nhos sa ta ben da ataki. Eli, abo, gente, nhos obi li. Eli, nhos obi li. Merkadu é ken ki ta konsumi. Abo si bu ka ta konsumi kel produtu, bu ka ta bu ka ta bu ka ta bu ka ta kunpra-l. Ka nu ben kuza nau. Ó ti, pa nu tirmina live, i ki konsedju ki bu ta da na em termos musicais, promotores e músicos cabo-verdiano? Porque bu odja es situason li, tudu algen kre bira músiku, tudu algen kre bira kantor, tudu algen kre bira promotor, tudu algen kre bira tudu kuza. Anos nu kre bira tudu kuza. Ki konsedju ki bu ta da pa promotores, real promotores e real músicos e também pa kes ki ki sa ta pensa ben entra na situason mo ki da tudu kel problema li, ta perda di dinheru, é un, é un guerra na Facebook. Kuzê ku ta fla-nu? Konsedju ki N ta da pa tudu promotoris i tanbê non sô pa promotoris, N ta da konsedju pa tudu tipu di algen, pamodi asves dja N odja várius tipu di pesoas sta na live li sin sen. Abo pesoas gósi krê odja sô kuzas negativu, pesoas krê odja sô algen na pulémia di géra, pamodi dja es odja na live ku bo li, si éra un géra, Badia Branku sa poba Salamita, Badia Branku sa poba Lena, nu tinha txeu palmu li sin sen, mas kómu kel-la ka sa ta kontise, é un kuzas ki nu sa ta ben fala sobri di verdadi, pô klaru na klaru, branku na branku, pretu na pretu. Pessoas ki alvês ta transmiti palavra pa mi obsena kontra Lena sta li na live ta komenta Alex. Bu ka pode faze kela. I tanbe pesoas ki ta komenta, ki ta leba Lena rekadu mal di mi, pamodi mi pesoa dja oferese-m vídiu kóntra el, ale na live ta ben, ta ben dja pa xou. Nton, un kuza ki mi N ta fla-u, nu sabe ma na mundu di oji nu tene algen ki tene várius tipu di róstu. Nu tene pesoas ki tene várius tipu di róstu. É kel ki N kaba di ki fla, algen ki ta mata-u é bu própi amigu. Pamodi bo gosi di ale, bu sta ta kóre di mi ki é bu inimigu. Omi ku ti nos é mal, bu ka ta trata, N ka ta bai pa-u ki ti sta. Ok, ali algen ki sta na nha ladu ki é nha amigu sta mata-m. Nha fla es, N ta da tudu konsedju li sin pa tudu nos ki sta na live li peranti 250 pesoa ki sta odjanu, pa nhos toma kuidadu ku kes tipu di pesoas, pamodi duranti tenpu ki mi entra na konflitu ku Lena, N resebe mensaji di várius tipu di algen ki mi ta odia na live di Lena. Ami N sta li sin sin, N ta ba poi nha tilifoni, ma N tene tilifoni li sin sin, N sta odia tudu kuza. I pesoas ka sa ta odja ma N ta sigi-s. I kada bes ki pesoas sta na live ku Lena, ta da mal di mi, ta ben na mi, ta traze mal, ta sta la na Salamita, ta traze mal. I ami N ta konsidera-s ku di manja. Gosi N sa konsidera-s di manja. Kuza ki mi N fla-s oji na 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 kuza ki N faze, N ben poi un un orason di manja. Kandu ki N poi kel orason di manja, N fla pa ben odja si pesoas sta kontenti ku mi pamodi N ka sa koba. Ô kuzê ki pesoas ta fla di mi? N faze un pikenu testi Pari ki mi N ben poi kel orason. N obi várius tipu di krítika. N ben panha kel kuza li, kel kuza li ki N tene, el ben panha-l, má ta mostra-s kada un kuzinha ki N tene déntu del, má ta mostra-s, es ba ta kumesa ku kansa ses menti es mésmu, es kumesa ta kansa ses mimória ki mi sta na trankilidadi, na diskóntra. Sô ki pesoas di mundu di oji, es sa ta buska pa kuzas negativu di ki kuzas puzitivu. Kel-li ki N Pamodi krê obi. pesoas ki sta na live ki oi na live na sosial dja txiga na mi, dja fla ti kel-li, kel-la, ki nen ka sabe pabia, pamodi un kuza ki pode é live li ta fika gravadu, ta bai pa tudu kantu di mundu. Pesoas ta pode sa ta ben na mi pa fla Obadia, Lena dja fla kel-li, dja fla kel-la, ki sendu ki es sabe ma Lena ta fla, i mi tanbe pa e txiga na Lena pa fla, O Lena, ti fla kel-li, ti fla kel-la, ki ti ka fla. I Salamita oji nu trata pamodi kuzê? Pa txoma Salamita pa Salamita. Duránti kes ténpu, kes pesoa li ta manda-u pô pa N fla kel-li, ti sta na rua kel-li, kel-la. Oh, bo é falsa, bo é kóbra! Algen fla-m, Bu djunta ku Lena, bu pô Lena pa ngana algen. Pabia ami N ka ta é Lena. Ami sta na mérda, má mi tudu pulera di bu na tilifoni. Mi N ka ta é Lena, mi N ka ta é maridu, mi N ka ta é ningen. Ami N tinha kasa, na trabadju, pa algen. N fla, Kes pesoa sta li, nha odja-s li, pamodi dja N No, blokia ma no, kes. ami N kre pô papia Sobri promotores e músicos pa bu termina live e kuze ki konsedju ki bu ta da pa ó nu ta tornal na um merkadu di fazi dinheru di filmi na Facebook flanu li pa nu intende. Promotores es pa toma kuidadu ku kenha ki es sa ta kunfia nel. Promotores é pa es toma kuidadu ku ken ki es sa kunfia nel, ken ki es sa ta manda dinheru, ken ki es ta dexa di manda. Pamodi gosi li, si si ela israelita tinha un algen El ta fazê maneja ô maneja kuzê. El ta sina un kontratu, ta manda-u dinheru, má si kuzas ka realiza, kel dinheru ten ki ben pa tras, ku kontratu sinadu ku tudu kuza. Mas, bu ben bu tira bu faze kuza atoa. Atoa. Ma kel-la é atoa, sen planu, sen spiriénsia ninhun. Ami N li, pamodi ki mi N ta N ta da prumotoris tudu konsedju. Tudu prumotoris ki sta mete kabésa ku salamita, ses vida é fudidu. Tudu prumotoris ki sta kontrata salamita pa bai kanta, es ta kai na troba na mardi, es ta dispreziadu, salamita pos fama, salamita koba, salamita pos kila, salamita pos kila, ta fika si, bo na salamita sta na koba, salamita na suse papel di nobu, ok? Tudu prontu. Ok, kuza ki mi sa fla di suse. Pesoas alves ta fla si, bo Maria Ranga tene medu salamita kili kila. Nau, kre kria nha fidju, omi ka sai laba bo na salamita, bu sa ntende? Kela ki mi sa fla pesoas. Promotor, nhos toma juiz, nhos po kusa na kabesa pa nhos ka ben disvaloriza nhos trabadju ku salamita. Pamodi salamita, algen sa da konsedju e sa ta kobra. Ma maridu dja manda-l dinheru, si kre 10 kudu e dinheru dja kobra, dja fla-l e ka nun dinheru. I mininu dja manda-l 1500 dóla dja kobra, e ta avansa na el. Pamodi N ta fla un kusa li, ten kusa ki ta xatia-m algen ta xuxa ku nha trabadju. Pamodi mi gosi li, Algen ta xuxa ku mi, ta faze trosa di mi. Ka ta bate paga avion pa e txiga undi es sta. Pamodi kuzê? Pamodi mi N ta dura pasiénsia ten limiti. Pamodi ma si kre mininu dja na dinheru prontu. Mi bo nu ka sa trata, mi nu ka ta trata na nha lugar, na nha ki lugar. Mi ka ta odja-l, el ka ta odja-m, el ka ta ben nha kaza, mi ka ta se kaza. Nton ka ta fala sin ku tudu. Mas, salamiti sa bai trosa. Ael e ta fika ganhadu ladu ninhun. I el fika perdidu bastanti li, pamodi óra ki el paga pa DJ, el paga tudu kes algen ki pô na kartás réstu di dinheru pa el ba ba kanta, Salamita ka pode. Ken ki fika perdidu? Ken ki fika perdidu? Salamita? Salamita bo fika bo sô pa ta fase firmi ku sinéma pamodi se talentu é kel-la. Nton é inportanti, ami si kre koba-m, ami N ka sta koba más, N ka sta koba-l, N ka sta responde-l, Ma, pamodi a, a nha ti, promesa. a ti, ti ten Na uns promesa, Elite. ta koba Salamita nada, nada, ta Obi, koba nós, na promesa. Elite, gents, pa nu termina live e ti da se opinião muito bom e, e, e N kre fla tudu promotores di Merka, tudu promotores di Merka e nhos rezista nhos empresa, primeiro de tudo, kel ki ka é. Si bu kre ser promotor, rezista bu empresa e dispos Ora ku ta ba merkadu, ami N ka ta fla pa ba buska kenha ki bu kre nau, buska ken ki ta da-u dinheru. I kualidadi di múzika di Kabu Verdi ka ta da dinheru. Bu ta buska un tokador di morna, bu ta ben bu ta pirdi dinheru na Merka. Pamodi minis di 2000 ka ten tenpu pa pa algen algen propi ka ten tenpu ba xinta pa obi morna. Romeu di Lourdes ta da show ku un kualidadi di múzika, algen si ba show un bes ka ta bai mas pamodi kabuverdianu ka sta priparadu pa alimenta un bon bifi. Kabuverdianu kre skándalu. Nton kuzê ki ta kontise? Tudu promotors, antis di nhos entra na un kalker merkadu, ka nhos pensa na dinheru nau, pamodi bu ta ganha nau, pode ser bu ka ta ganha dinheru. Kuzê ki N kre fla, nhos, nhos, es merkadu li ten dinheru. Dia, Merka ten dinheru. Mi N ta fla nhos pamodi tudu artista ki ben li ten ki ganha. Li tudu algen kre bai. Nu sta frustradu ta trabadja duranti tudu semana. Ora ki bu ta ben, i anos na Merka, kili ta fika di un izenplu pa tudu lugar. Na Fransa, na Fransa, show é 20 i tal euro, ti txiga 30 euro. Li show é 40, 60, 80. Li é dobro di show di dinheru, kaxê, di ki na, na Europa. I dispôs mas un kuza, nós na Merka nu ta suporta tudu ki ben di stranjeru. Agora, nu ten grandis artistas lixi i ti, nu ten grandis artistas na Merka ki ora ki realizadu show pa es, ningen ka ta ba djobe-s. Nu ta ta ben un kalker artista di un kalker lugar, kel-li ki é mal di Merka. Mal di Merka, no nu ta apoia kel ki ta ben. Kel ki sta li, nu ka ta, nu ka ta apoia. Nton, kel-li é un koisa ki, kel-li é un koisa, kel-li, kel-li é un koisa ki ten ki ser trabadjadu, purki artistas di Merka debe uni, kria asosiason, i promotores tanbe debe uni pa kria asosiason, pa faze kon ki nos merkadu di Merka, ripara bu ta oiti, É só artista di stranjeru ki ta ben tomadu dinheru di nos, di no, di stranjeru quer dizer, di Cabo Verde e di Europa. N ka ta odja un artista di Cabo Verde ta toka na Europa, ta toka na Holanda, na França, na é difícil, ka ta bai. E, e dispos, na Cabo Verde, nos artista ka ta bai. Ami N ka ta oia nos artista bai, mi N ta oia só artista di Cabo Verde ta ben. Nton, kel-li é un koisa ki ten ki, ten ki paradu pa studadu, pa analizadu, porque nu kre pa nos diáspora tanbe ganha algun dinheru nos artistas ki sta li pa ser rekonhesidu fora la tanbe sima no nu ta resebe nhos li la tanbe pa nu sai é keli ki N ta dexa ultima palavra ti fitxa live bo go. Ok meninos obrigado tudo nhos ki sta li ku nos obrigado e N ta fla nhos muito obrigado tudo sta bem claro nhos kre ba gosi fofoka nhos gosi Badia fla e ka sa entra na problema kuma Badia Tene previstu i recebi nes N ta mesti povu saber pa mi Nton keu sena negativu N ka kre sta nen N kre sta na kuzas puzitivu Nton N ta ben mesti di nhos mesmu N ta ben mesti di povu N ta ben mesti di klienti Nton N ka sta ben traze nada negativus pa redi sosial Sta na mi ta pode fika avontadi N ta koba-m nhos pode manda like N ka sta pa li i N ta ben toma breka N ka ta odja N ka ta obi N ta fika susegadu N ta realiza nha sonhu Sô N ta konvida nhos Maria sta ok ok Nton nhos fika dretu Kontinuason di un bon dia Un abrasu pa tudu nhos. Ok gents thank you CV diaspora um beijo pa tudo nhos modion nhos compartilha es live live na CV diaspora ka ta cobado li é live di nos tudo é pa nos tudo ok brau ka ta brau nta spera kuma salamita kel mi ki sa ta manda um mensagem pa salamita pa ben pa um live ku mi Ma ora ki e ta ben live e ta ben papia se verson se kre porque li e li e sivi diaspora movimento e kuza ki ta kontisi na diaspora porque na Cabo Verde nhos ka ta televizon pa nhos obidu pamodi djentis ka sa da nhos chance la, la e so politika nton li bu ten liberdadi sai di bu kanal. Bu ben pon live ku mi, N ta pripara-u, bu ta ben papia. Na undi ku ka ta koba, bu ta ben konta tanben di bu verson. Purki li tudu algen é algen, li ka ten diskriminason. Pamodi nos nu ta oia Salamita, pamodi el ka ten direitu di ser na CV Diáspora. Mintira ki nhos konta, tudu algen ten direitu di ben li. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti i tanben Amarildo. N ta pidi tanben pa Amarildo ben live, ma pa el ben sen kel koba ki koba Salamita di bitxu koka, kel kel pa ka papia kes kuzas li. Kel ka mesti pa nen papia, purki nos nu sta li pa nu traze mensajen di opinion di algen, sen gera, sen konflitu i ta leva pas. Através di un live bu ta odja kel algen ki sta di kel otu ladu ki sta kontra ta fla, ya, di faktu es papia dretu, meste midjora kel-li, isu tal, tal, tal. E na un sentidu puzitivu, li ka ta ben brigadu. I tanbe Seba, N ta gosta, ma so ki Seba, óra ki ben Seba ta toma live, el ta faze live. Seba tanbe, N sa ta konvida-u tanbe, pamodi bo bu poi salamita na, na katapila i tanbe bu poi salamita na boti. Abo bu boka Seba, N kre pa-u ben li pa-u ben papia tanbe. Dja dizeju nhos tudu muito boa noite, muito boa tarde. Salamita, força e coragem e ka ten nada mais di fadja. Tchau, tchau, tchau. Deus ku nos. Um beijo pa nhos tudo. Tchau, tchau, tchau.